mane bang aphan Songita Tissopi, Kabon Beypi asopi. Alangli sakuri pithek forest along pusi kipu, lasi neli bang pulo, nang la-an akethek pulote CM EM ta nangne ma nang pu neli arjulo. Arju pen neli bang kali he sakuri kehang ke, neli bong atum aphan, neli ong asopi atum aphan, neli ong asomar atum aphan si neli hangpilo. Hang, to alang bang thek, sakuri pithek o, nelong vang o, pulo alangli bang netum aphan nanghanglo. Ahok lo sir, mane nelitum aphan la KSA along tame nelitum aphan nangsailo. Nangsai pensi mane neli ta mane chehang thekthedetlo. Chehang thekthe pensi neli KSA atum asar along damlo. Oi sir, nanglitum ahoi pen nelitum aphan nangrap tha ba neliphan nangrap tha pu alamsi neli pudamlo, amat sir atum ta neliphan nangraplo. Nanghangpilo lapen nelitum bangphli aphansi nangsailo. Bangphli pen nangsai along ke la Tissopi aphansi mane apoisa ke clear pidamlap, pidamlap ajatlo. Pidamlap pensi ke to pini pen ke ante Songita Tissopi ke la-an arni ke la-an chipi nangpo pusi hadak KSA hoi pen sita nelitum aphan nangpudunlo. Lapen pini pen ke alo clear tok-etlo pon nanglitum laso alam pen ke pressure chipiri non lapen Tissopi kepi nangchelen dana apot nanglitum nangchipi non pu ajatsi haladak mane all clear mane chethanlo hedi, chethan-et pen neli ta dojoilo, hong ke la-an dojoi pensi ako non laso news abang ke ako mane klangthurong non abang ke Chesong Rongpi tangho lapen Bijoy Bey sir latum ko-an nelitum aphan mane nangkerap laso aputhak mane nangkapangsamdunji mane lamsam pensi nelitum hangdambom sitame kroikredetlo lapen netum Bijoy Bey sir aphan ta netum che-request lo lapensi nangrapdunlo lapen nelitum ta ako chehang namthubom ta nangpipedetlo. Pipedet ako nelitum hem le ning phophe, neli hem asor pen banghini chehang dambom, chehang dambomlo, neli hem asor auto si solai. Sitame chehang ajo pherlo, chehang dam chehang nangpipedetlo ke neli hem asor bai laso a-pressure ajoine ke avedetlo non abang ke. Ke neli ke osomar pen dochomlo. Ke non neli somar aphan komatlo nanglangpi nangne hem asor ta avedetlo. Lasi CM sir aphansi choningrilo laso apoisa. Jat pen sitame nangpalongdunji aphansi ne bang choningrilo e sir. Lasi neli lam ta ningje-o thekthelo, neli lamsi kangtonponlo. Good. Komatne officer atum along nangpachetong ason dolo ma nangli? Ave. Ave, sir. Ave. Ave la. Ako laso Songita Tissopi arideng masi pilo. Oh, Songita Tissopi alongsi pilo. Thekpik, repik, pu jale he. Bang ko-an bang atum nanglitum chi-okdun? Neli ke bang nerkep bak do. Neli ke chi-ok. Permanent aphan bang kethom. Ke permanent aphan bang kethom ke alang sari sari lakh nang-ipo, mahajar ke sari sari lakh pele koson pensi nangketang ipo o, pu ne arjula. Masorul ke ko-an o, pulo. Masorul abang ke 2 lakh, 2 lakh to nangpalongpi do de. Mo pachobairi lahai atum ta bang chainong jorchot, hidi paikas pichot, laso aphansi bang kepi. Bai, kopi anset lo ma monit aphan kechongthoi pu ta ne laphan bojai piklo sitame ne lam arjuje. Mentu lo pilong lo ke laso tangka? Laso poisa ma? Laso poisa ke chuneng Durga Puja nanglele ako sok ke-e tangdet pen ahut lo alangphan. 1 bosor po bo na? 1 bosor ta kepar lo, alang thekpik pusi kepilo. Sitame alang ke neliphan nangchorsa si he, news live along ta alang nephan ajat alam ta nangpupe he. Sitame ne mohila atum aphan kejinso, laso arlengpi ta he hodi, poisa kepidun ajoine, apina anat ta thi-etlo lake. Anke laso apina thilot pulote lason son arloso aphan le rapre pute komat aphan lo kerappo. La mathatha don atum. CM sir, ne ke nangliphan nangchoningrilo koson ma lason arlengpi hai aphan jongsi apina anat ta thi-etlo. Laso ajoine. Kopilo alang karvo ret ke la. Alang pherere de nangji, alang vang nangji dak. Kopilo alang non kechepatu ret ke. Kabon Beypi asopi nangchonvek o. Nangchon nangpo lake. Ne kajat ta chininelo, phreng nangchethonnoi, nangkepon ke thekser mati. Nang komat asar pu netum nangchinine. Nangsi poisa pon mati, oi, vannoi. Nangchininelo. Lasi neli kangtonlo, lasi la bai do pachethana. The, bang CM sir ko-an ne rat aphan kanghon, kerap. Alang kopilo alangtum lason kechomatha. CM sir tame arjulonglok pusitame netum aphan nangrapvekji. alang lason chomatha nangne ke. Non ason apenan thilotlo, ne ta ne penan ave, ne ko-an ne keduk, ne so ko-an ne keso, alang ne so keso aphan chibikoksi alangphan poisa kepi. Anke non abangke ne long ke, oi, pidam rarap sitame ne penan nangthengpo, ne pi nangthengpo, laso poisa vanno. Ne longle chejor nangsotsi 4 lakh 80 hajar ne tu-etlo. To, ne la-an tu-etlo apot non nang 10 lakh keplengple, 11 hajar avelo, nang nangchipino. Ha sut pen ta pulo ne, ha komatne ateron tho, komatne amonit tho, lahai ne nangchinidunde dei, ne nangphansi nangchini. Apot nang bujino. Mo ne dereng keso apot apotlo, mo mohila along ke keduk atum along nangchongthuiri. Lasonsi neli abang pule, bojai le he. Ana ke bojai pen arjuji det ke la. Laso bank along nangtum tangka thondam ke? Bank along ke nephan abang ke bank along ta nangthan-o de. Kali laso bank along. Ladak jo hala, kebi adim along jo dak, pilo la ho. Dak kopi ma jo a bank ta de ta chiting ne thup buplo adung along lo. State Bank. Dak alongsi nelitum poisa kethondam dak. Lasi. Alang ini abang ke ko-an lo pidun ke? Nangli. Neli abang ke. Chihek pen nang machine ta ko-an lo pidun lapen kopi post nangsi pidun lo? Sob ta forest na sulo. Forest na sulo. 30 lakhs. 30 lakhs nanglitum pidun lo? Oh, pidun. Bang ko-an aphai pen lo ke? At jon. No jon, no jon, no jon. No jon apharman si pidun lo. Neli hem asor pen ke 10 jon lo. 10 jon pensi 30 lakhs pilo. 30 lakhs pen ke alang non nangkipi nang ke 10 lakh 75 lo nangpi nang atha nangpidun lo he. Lapen netum ta mane ela, pilo candidate atum aphan pilo. La-an abang ke. Tini nangli ahin pen nanglitum abang ke kopi post an lapen ko-an lo nangli ke? Neli aphan abang ke Songita Tissopi along le pidun vek kali apoisa ta. On Teron alongsi kipidun. Anke On Teron abang neli aphan nangvoi-etlo, non abang neliphan sakuri long-etlo pusi news along alam aphan dak pon sudah. Ta neli longle. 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 Lapen nanglitum dosa angbong tame madu aphan ke akaprek anut kaprek aphan tangka pipe si la Sangita Tissopi aphan si pipe chot. Oh, laphan si pilo. Ajok ta avelo, laphan si kipilo. Bang an pakoi la ba be gaonbura tang ho, secretary tho. Lahai ke pakoi la be. Rongpi aphan ta nangkecheng nangkechok pusi. Atumi a-news along ke keklang setame lake ene ke pakoi tap chot. De Assamese de. Ai bo lake puta netum chiklo ejon alangphan porman la. Coba, coba. Anke lapen ta arjuje. Alang ekdom vang phut vang mane phone nang call si poisa nangthon. Chiklo ejon pen tame hopta isivet pen tame netum palonglok, palonglok. Koson mesi nangkepalong theklo o pu ne arjulo. Apot netum ke Guwahati damphlut damphlut si netum ke sakuri kepalong. Ba nangkethek ta oi kopi anset lo pulo ne bang arjulo. To, kosonlo mate mo pachobai ri de, mo nangpachobaidet pulote nanghem vangphluji. Te kodak lo poisa nangkethon nangji pulo, bank along nangthon noi. Koson pensi nangkepi thek ma oi nang pulo, o neke bank along ta bai dolo, forest along ta bai dolo. Rat kisuman amonit atum aphan pakoi do o, kepachobai lake. Netum along pen poisa ponvek, anpen a-Hemphu atum anta, la kehang atum anta, nangchidun-et, nangchethekdun long-et. Neke la-an si kangton lo bong atum. Lapen ke kaprek kaprek dak atiso do, Teron do, lapen ke komat mane ke chidun do, o ko alangli dak lam klar lo, ko laso aputhak koson nangtum mane tangdak ponji? Laso alam ke chobai, alang ke enveklo. Alang ajoine ne hem ta bang de bong mar atum kopi asakuri si kechokche reklo, kopi asakuri si kechokche reklo. Lasi neli bang ke hemepi amonit. Neliphan ta nangkechongthui, ne ta upai avedetlo nangchongthui seta laso sopi kopulo mane poisa palongji pu ne ong asopo atum, ne ong asopi atum aphan ne adhok ke longle jorchot si ne kevoi nanglo. Lasi neke ajat ta chininelo CM sir ta laso sopi aphan mane nang-ingsai pidunvek nangpo. Kopulo mane neli ta inut mohila amonit keduk thektik. Anke neli ta party hoi asopi. Anke alang neliphan nangchongthui nangne. Apot lasi kadokave aphan lake patipon ang kesuli le. Atumi asonson ke kopilo news kechipi nangji la? Kopi akam lo alang news kechipi nangji? Nangchonnoi alang dak non ma nangchonnoi nelo. Bojar vang o, nang bojar alongsi poisa ke-en mate vannoi laso poisa. Bang aphan pati biak karon ave. Hadak kepidam, hadak kepidam netum chinine. Alangsi poisa ke-en bo. Alang non amat chevan. Kopilo chepatu ada. Laso alam vannoi. Ne la-an si kangton lo bo. Lapen ke la bang ko-an dut lang pangrum lake lap ya? Forest nathu pusi nangpulo. Anke asar abaideo ta neli chinine mati, mane asar natong pidamne alang abangke dak pen nang-enlo, ponlo, anke natong pidamne lahai nelitum ta chinidunde. Tangka nang-envek abangke Sangita Tissopi henlo. Oh, lasi nang-enlo. Sangita Tissopi. Avelo kaprek. Sangita Tissopi arideng si kepiveklo, lang si apoisa ta. Lapen ke nanglitum along la tangka kipi ahut kopipi lo nanglitum alu kechetok ta ho mate kopine receipt ta ho, lason. Receipt abangke ave, la dulir kechetok abang mate do. Dulir abang do. Dulir do. Nangli abangke kopi a-post along pen la nangliphan ko-an la tangka nang-en ke? La neli abangke forest department along, forest guard pi-an he. Anke lakh 4 ning pi-an lo. Anke lakh 3 kipi ahut abangke dulir chetok. Aphi la lakh 1 abangke la abangke chetokte la ata ahem si thondamlo laso Sangita ahem he. Arideng si piveklo poisa ta. Neli pei, neli po, anke neli methang dolo. La-anlo kedam apoisa thondam ta he. Nangli ahin pen abangke, nanglitum abangke, Neli abangke laso ta jalo ho. Pade ani kangsam nangthon-oi pu jalo he. Ani kangsam mo chobai ma ahok ma mati nang he. Lason poisa kehang pasi kare. Te kodak lo nangphan nangkethon nangji poisa. O bank along. Hari nang bank along ta klem ma. O ne bank along ta bai dolo pu. Mo de oi nang paitung aphan mo arjulong lok pulote mo chebong meme pu. Ne paitung lahai nangchinidunde ke. Alang kepulo. Ante nangchinidunde pulote apai alang ahe, alangphan phone call bom, call bom le he. Laso phone ta alang nangdengdelo. Nangdengde ma netum ta poisa kipi kadokave anta netum ke damprung piprung. Koson ma puta charjuprung. Ninvel ke poisa ta kipi ta kali. La candidate atum ta do-e. Apot mo nephan athik ave pu ma neke rong aso ma rong aso 20 toka adolil vanlok amat revenue pa, revenue he lason he, revenue dak pabon phlaplo, dak suhi nangpachetok un kurlo. Alang abang aphan ke kepakoi jok, alang poisa abangke alang envek. Envek. La abangke hakhi ta do-e. Alang. Arideng si pi. Alang ke bank along inut aparok do aphu phlu plar jai. La abangke achar si nangnidun kongni. Sitame alang halaso parok abangke poisa ke nangthekdun longle, alang alongsi doji. Apinu abangke customer kiri abanglo, Indira Beypi pu. Lasi customer kiri abanglo. Amat ne abang ta dukbok amat. Oh, ahok bon putin kok amat ne ta sakuri long tanpo latum aphan kipi ajoine ajoine nangphan ya kejoilo nangkeduk ong pu amat ne abangke. Akejoi kiluk ajoine amat ne abangke, ne purial atum abangke poisa pidun binlo. Amat non abangke apoisa ta chelongde. Ajar chelongde, kechepatulok la asopi. Kopilo alangtum news kechipi ke. Konat news light lo, laso adim along nang. Netum aphan nanghang nang ke. Alang pilo news kechipi dam nang. Laso adim along netum aphan nanghangvek nang. Pulo laso news light pen ta pine son ba alam do ma.